الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола «Рисалату адаби сулукил мурид» абун, ГӀабдуллагьил ХӀаддадил тӀехьалъул фаслун абун, «وقد يبتلى المريد بالفقر والفاقة» абулеб фасл нилъеца цӀалулаго. Дарс щун тун букӀараб ккола гьеб фаслуялъул, «وأنه سبحانه», хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь жив вугила, «منذ خلقها», жинца гьеб дуниял бижараб къуялдаса нахъе, «ما نظر إليها», гьеб дуниялалдехун жинца бер тӀамичӀевлъун. Нужеца хал гьабе, хӀакъикъаталда гьаб дуниялалъул рокъоб нилъее берзукь ругелщинал хӀикмалъалабазухъги балагье, гӀуразухъги балагье, цинги тӀугьул ахазухъги балагье, гьеб гуреб цоги-цогидаб жоялъухъги балагье, кинаб гьеб бугониги Аллагьас гьеб рикӀкӀун гьечӀо хӀакъикъаталда жолъун жиндир берзукь. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуниялалъе сифатги гьабун буго بالجيفة, баркамудалъун гурищха, بالمزبلة, гьединанго النجسة, чорокаб мусор балеб бакӀлъунги. Щегурелъидал, хӀакъикъаталда алжаналъул нигӀматазда данде ккун гьаб баркан хӀисабалда жиб букӀиналъ, гьединанго мусор хӀисабалда жиб букӀиналъ, щибго гуреб жо хӀисабалда жиб букӀиналъ. ЦохӀого-цохӀо дуниялалдасан инсанас Аллагь рехсун, гӀибадат гьабун босараб пайда гьеб буго пайда, хутӀанщинаб жо дуниялалъул буго щибго къиматги къадруги жиндилъ гьечӀеблъун. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Дуниял чияс кквезе ккола даруялъул хӀисабалда кьогӀаб, хӀажат ккун жинца гьекъолеб, амма вуххун, разилъун гьечӀого. Гьеб жакъа халкъалда лъангутӀи. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, дин гьеб кколила квен, дуниял гьеб кколила цинги дару. Квен жиб-жиб къоялъ чияс ккуне кколаха, витаминал чиясе щвезе кканани, овощал, гьан, гьеце цогидаб. Цинги дин хӀакъикъаталда гьеб ккола квен, дин ккола квен. Жиб-жиб къоялъ чияс цинги кваналей гӀадин жиб-жиб къоялъ чияс гьабизе кколеб, амма дуниял ккола даруялъул мисалалда бугеб жо, хӀажат ккун чияс жиб хӀалтӀизабулеб, анальгин чияс хӀалтӀизабула бетӀер унтараб мехалъ хӀажат ккун гурищха? Амма хӀажатги ккечӀого анальгиназул чурпа гьабун, гъадару цӀун-цӀун гъоб гьекъолев вугев чи рес гьечӀо отравить гьавичӀого. Гьелъ жакъа къоялъ гӀемерисеб гӀадамал магӀнавияб куцалъ, дунявияб куцалъ отравить гьари ккола жодода доза лъангутӀи, гьединанго жодода квен щиб жо, дару щиб жойилеб батӀа бахъизе лъангутӀи, бичӀчӀулеб гури. Гьеб мисал, даруялъул мисал ал-Имаму Гъазалияс бачулеб буго ИхӀяалда жаниб. Гьелъ Аллагь гъолде балагьичӀев вуго, ще, Аллагьасул берзукь дуниял къимат гьечӀеб жиб букӀиналъ. Цо нухалги балагьичӀев вуго. واعلم, дуда лъайила, أن الرزق مقدر, ризкъи бугебго Аллагьас къадар чӀезабураб, жив-живасе бихьизабураб, ва макъсумун бикьарабги, жив-живасе бикьараб. Фаминал гӀибади, лагъзадеридасан вуго ман буситӀа лагьу, лагъзадеридасан цо-цо чи дуниялалъулъ гӀатӀилъи Аллагьас кьура, ва вуссигӀа гӀалайгьи, ва мингьум ман дуййикъа гӀалайгьи, гьездасан вуго цо-цо чи Аллагьас жиндие дуниял къазабурав ва къутира, ай жиндие гьелъул дуниялалъулъ гӀатӀилъиги кьечӀев. ХӀикматун миналлагьи, хӀакъикъаталда гьелъулъ хӀикмат бугила Аллагьасдасан бугеб нилъеда жиб лъалареб, бичӀчӀулев гури хӀикматха. Ал-Имаму Гъазалияс Китабул Гъурур абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Китабул Гъурур ккола цӀакъаб тӀехь цӀаличӀого гӀолареб. Жибго батӀаяхъаги кьавун бугъоб, ИхӀяалда жанибги кколагъоб, гӀалимзабиги кинго кколел, бечедал чагӀи кинго кколел, гъурурул мутасаввиф абун, цинги напс квегъулел абулел гӀадамал кинго кколел щетӀаца гурищха, гьелъул тайпаби рехсула ал-Имаму Гъазалияс гьеб тӀехьалда. Гьениб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола, кана арбабул басаир, рекӀел басираталъул гӀадамал жал рукӀанила, иза акъбалат гӀалайгьимуд дунья, дуниял жододехун буссидал, хӀазину, жал пашманлъуланила. Ва иза акъбалат гӀалайгьимул факър, мискинлъи буссидал, фарихӀу, рухуланила. Ва къалу, гъозги абуланила, мархӀабан бишигӀари салихӀин, лъикӀ щвараб, лъикӀал гӀадамазул шигӀар гӀаламатин абун. Гьеб абураб ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс Йеменалдасан гӀемераб закаталъул буцӀцӀи бачӀидал, гьаб жив лъикӀав вукӀун жиндие кьураб жо гурин абураб гъос. ЛъикӀав вукӀун жиндие гьеб кьулеб букӀараб анани, жиндаса лъикӀав вукӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досие кьеланила, жиндаса лъикӀав вукӀанила Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху, досие кьеланила, гьаб бугила Аллагьас жиндие имтихӀан хӀалбихьиялъе кьураб жо, бичӀчӀулев гури. Аллагьас лагъасул чанго батӀа-батӀиял нухаздасан хӀалбихьалаби гьарула, хӀалбихьалабазда хадуб гурони гъосие хӀакъикъаталда магӀнавияб тӀадегӀанлъиялъул орденги гъосие хъваларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ цо-цоязе Аллагьас гӀатӀид гьабула, цо-цоязе Аллагьас къай гьабула, амма къай гьабурал анбиял-русулал гӀемералу гӀатӀилъи гьабураздасаги. Давуд гӀалайгьиссалам, Сулайман гӀалайгьиссалам, гьел гурони хутӀанщинал гӀемерисел анбиял-русулал руго, Аллагьас жодое къай гьабурав. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе Адам гӀалайгьиссалам усе, НухӀ гӀалайгьиссалам усе, Ибрагьим гӀалайгьиссалам усе, ИсмагӀил гӀалайгьиссалам усе, ЯхӀя гӀалайгьиссалам усе, Муса гӀалайгьиссалам усе, киналго батӀалъи гьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас къадар чӀезабун, гьеб Къуръаналда жанив Аллагьас хъвадулев кинеб? Инна кулла шайин халакънагьу бикъадар, жинца жиб-жиб жо бижанила жинди-жиндир къадаралда. Жиб-жибалъе, инсанасул лага-саналъе къадар чӀезабун, ризкъиялъе къадар чӀезабун, дуниялалъул рукъу бугеб хӀайваназе къадар чӀезабун, сундего къадар чӀезабун, киналъего Аллагьас къадар чӀезабун, Суратул Къамаралъул 49-абилеб аят. Цоги аяталда Аллагьас хъвадулеб буго Зухруфалъул 32-абилеб аяталда: «НахӀну къасамна байнагьум магӀишатагьум», жинца бикьанила гьезда гьоркьоб магӀишат, фил хӀаяти дунья, дуниялалъул чӀаголъиялъул, дуниялалъул рокъоб. Гьеб жакъа къоялъ гъоб, Аллагьас бикьараб гъоб буцӀцӀи нилъехъе щвезе бугеб, нилъеца буси кӀиго куцалъ буго, цо буго хъагӀараб, хъантӀараб куцалъ, цо буго адабияб куцалъ, квералги чурун, бисмиллаги бахъун гурищха? КӀиябго рахъалъ нилъее бихьизабураб гуреб щвезеги рес гьечӀеб гурищха? Щвезеги рес гьечӀеб. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. ФагӀалайка, дуца тӀадчӀи гьабе, биссабри, сабру гьабиялдалъун. Мун вукӀугеле лъимал гӀадинан, эбел-инсуца квен бахъизегӀан сабру тӀагӀун мимидилев гӀудилев вугев гурищха? Мимидилев гӀудилев вугев. Нуца хал гьабе, лъимер букӀула эбелалда сверухъ лъугьун квен бахъулеб махалъ чӀезе хӀал батун. Гъой эбелалъ гъолъие гъоб кьулеблъиги лъаниги, гурищха? Лъаниги. Нуца хал гьабе, дуниялалъул рукъубе битӀараб рахӀматго нусилъа цо буго Аллагьас 99 ахираталдеги бахъун, гьев Аллагьас нилъее ризкъи кьечӀого тезе вуги? Толарелъидал, فعليك بالصبر والرضا, разилъиялдаги, мун вукӀайила Аллагьас кьуралда разилъун, разилъичӀого дур гьанире кверал ритӀун, хъагӀун, хъантӀун, дуего балагь тӀалаб гьабулевлъун мун вукӀуге. والقناعة, къанагӀалъиялдалъунги, Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьабун чӀеялдалъунги. Гьелъ гьанисан бусун абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда: «أرح نفسك من تدبير», дуца дурго напсалъе рахӀат кьела тадбир гьабиялдалъун, мунго лъугьун цо жал гьаризе, гьаб гьабизе, дов гьабизе, къасе чӀечӀо, къад чӀечӀого, гьаб хӀал буго цо чи цо жинцан кинабго гьабулевилан. «أرح نفسك من تدبير», цинги, «فمن قام غيرك عنك», мун гурев жиндилъ чӀараб жоялдасан, «فلا تقم به لنفسك», мун гъоб гьабизе лъугьун, дуца дурго напсги сван квазабуге. Аллагь гъуркье чӀараб жо гьабизе лъугьун. Аллагь гъуркье чӀун гьечӀо нилъеца лъималазе тарбия кьеялда, Аллагь гъуркье чӀун вуго ризкъи кьеялда. Нилъеца тарбия кьеги рехун тун, Аллагь гъуркье чӀараб ризкъиялъулъ хӀинкъулуг. وبالعكس абулев кинаб? وبالعكس абураб мехалъ, وبالعكس бахъиларищ, хъизан? «بما قسم لك», Аллагьас дуе цинги ха бихьизабураб жоялдалъун дуца сабруги гьабейила, разилъиги дуца гьабе, гӀунчӀейги дуца гьабе. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абураб хӀадис ккола, «بما قسم لك ربك» абураб гьаниб тӀехьалда хъвалев вуго Аллагьас дуе кьураб жоялда разилъи, сабруялда тӀадчӀей гьабейин абуралде данде нилъеца бачулев вугеб, ай гьеб ха, цинги ха баян гьабун, аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Ибну Мажайица бицулев вугев Жабир бин ГӀабдиллагьидасан: «أيها الناس», ле гӀадамалила, «اتقوا الله», нуж Аллагьасукьа хӀинкъе. «وأجملوا في الطلب», нуца берцинлъи гьабе ризкъи тӀалаб гьабиялъулъ. «فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها». Напс хвезе гьечӀила, цониги чи дуниялалъул рукъу хвезе гьечӀила, Аллагь жиндие бихьизабураб доля бусун гурого. БичӀчӀулев гури? РухӀ бахъун лъагъав чиясе щвезе хъван батанани, Южный Африкалда бугеб цо пуланаб дуниялалдаго къанагӀат гурони букӀулареб цо пихъ, рухӀ бахъун лъагъаб ккун гурони гьав чи гъуларила. БичӀчӀулев гури жеда? «وإن أبطأ عنها», гъолдасан гъов кватӀаниги, амма гъоб бусун гурони гъос дуниял толарила. «فاتقوا الله», нуж Аллагьасукьа хӀинкъе. «وأجملوا في الطلب», нуца тӀалаб гьабиялъулъ берцинлъиги гьабе. «خذوا ما حل», нуца бусе хӀалалаб, «ودعوا ما حرم», нуца тейила хӀарам гьабураб. Цоги аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чиясул бищунго лъикӀаб гьес гьабураб хӀалтӀухъ щвараб, гьеб кколила бищунго лъикӀаб гьесул хӀалалаб буцӀцӀудасайинаб. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Аллагьас инсанасе бихьизабураб, къадар чӀезабураб жо ризкъиялъул гурони гъос бусуларевлъи, амма сагӀю гьабе, гурищха, хьвади, тӀалаб гьабиялъулъ хьвади, Аллагь жинда бихьизабураб куцалъ. Гьеб букӀи Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб шаргӀалъул нухалъ кӀалибуртаб багӀаргӀичин чӀечӀого. Амма гъосда лъазе ккола гъо багӀаргӀичги гъос бижизабуларевлъи, багӀаргӀичги гъос багӀар гьабуларевлъи, багӀаргӀичги гъос гьуин гьабуларевлъи, багӀаргӀичги гъос, гурищха, кӀудо гьабуларевлъи, кинабго Аллагьас гьабулевлъи, гьеб кинабго бижарав Аллагьас гъосухъе бачӀиялъеги лъурал нухал руго, гьеб нухалъулъ вукӀина жиндир цинги ха сабаб хӀалтӀизабулевлъун, сунтурлъиги, хъагӀиги, хъантӀиги нахъеги рехун. БичӀчӀана гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго нилъеда лъазе ккола ризкъи тӀаде цӀаялъе асбабал рукӀи. гьел асбабаздасан ккола, дуниялалдаги ахираталдаги гьел асбабаздасан ккола истигъфар чияс гӀемер бачин. ГӀемер бачин. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. ГӀемерисеб Аллагьас ракьалдасан ризкъи баракат бахъула мунагьал гӀемерлъиялдалъун, гурищ бугеб? Гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналъ жаниб: «وأن استغفروا ربكم», нужеца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «ثم توبوا إليه», нуж Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا», Аллагьас нужее лъикӀаб магӀишат кьезе бугин. Жакъа цӀар щиб балареб? Нилъер истигъфардалъун. Аллагьасе гӀисян гьабун, закатал рахъичӀого, буцӀцӀу исраф гьабун, гьеце цогидаб гьабун, гурищ бугебха? Аллагьасде руссани, климат хисизе буго. «وإن كنت من الموسع عليهم», мун ватанила, нилъеца цебехун бицана Аллагьас дол гӀадамал цо-цо гьарун ругила буцӀцӀи кьурал, цо-цо гьарун ругила буцӀцӀи кьечӀел, гурищха? «وإن كنت من الموسع عليهم», гьанже мун ватани буцӀцӀи кьурал гӀадамасахъ. Масала, Хасавюрт буса. Хасавюрталда бечедалги руго гӀурхъулъ арал, мискиналги рукӀинарищ? «فأصب كفايتك». Дуца гьелдасан бусейила дуе гӀараб къадарха. «وخذ حاجتك». Дур хӀажат бус. ХӀажатин абун цо гӀурхъулъ арал жал гурухъа. Цинги. «مما في يدك», дур хъатикь бугеб жоялсан. «واصرف ما بقي في وجوه الخير», дуца хутӀараб сверизабе лъикӀлъиялъул нухазулъ, «وسبل البر», гьединго лъикӀлъиязул нухазулъ дуца гьеб сверизабе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Дуца гьеб лъикӀлъиялъул нухалде дуца гьеб сверизабейила. Ай, исрафалъул нухалде хвезабугейила, лъикӀаб рахъалде дуца гьеб хвезабейинав. Ва гьабги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нуца хал гьабе, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу даран-базар гьабулев чи вукӀана. Даран-базар гьабулев чи. Гъазватул гӀусруялъул къуялъ гъос кьуралщинал варанаби малъичӀо цохӀо, аварагасул кварчӀанибе гъос бараб гӀарацха хал гьабун, гьеб жакъа къуялъ бугеле сверизабураб маха бачӀулеб буго 118 миллион гӀадинасеб жо. 118 миллион. Даб жо бугеби? Гьеб ккола Макка-Мадинаялда чӀахӀи-чӀахӀиял супермаркеталги гьечӀеб заман. Цо-цо гьечӀеб гьагъаб дуниял чиясда гьабизе лъай. ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул къимат хвараби? ХечӀеблъидалха, гьанже хадур рахъана гъодиналго гӀарабал, гъодиналго бусурбабазул наслаби, цо кучӀухъаналъ кечӀ ахӀунин абун маркӀачӀуяса бугойилан щвезегӀан Австриялдаса ячӀарай Ал-ГӀарабия каналалъ, цо кидайилаго бицулел нижеда гурараб, Дубаялда вугев цо бизнесменас 400 миллион доллар кьун бугила. Гьанже кӀиго чагӀазда гьоркьоб батӀалъи бихьулев нужедаха? КӀиго чагӀазда гьоркьох. Гьелъ Аллагьас цӀунаги гъоб дуниял гӀакълу гьечӀел чагӀазул хъатикье ккеялдасан. Гьелъ нуца кидаго абула, я Аллагьин абула дицаха. Динияб, дунявияб хъулухъ гӀакълуялдаги накълуялдаги рекъун Аллагь разияб куцалъ хӀалтӀизабизе лъаларесухъа нахъеги бусун, Аллагь, дун вугониги, дир эмен-вац-вас вугониги, лъалесухъе кье, Аллагьин гьарул дица. Валлагьи, гьарул. Лъалесухъе кье, Аллагь. БоцӀиги бетӀан Аллагьин абула, дун вугониги, дир вац вугониги, эмен вугониги. ХӀалтӀизабизе лъаларесухъаги бусун, Аллагь, хӀалтӀизабизе лъалесухъе кье, Аллагь, нижер ракьалда вугев. Бейле дугӀабизе? Я. Гъов лъикӀ гури азарго нух. Цинги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. واعلم, дуда лъе, أنه لا يتعين على الإنسان, инсанасда мугӀаянлъуларо, тӀалъуларо, إذا أراد الدخول في طريق الله, Аллагьасул нухалъулъе лъугьине гъосие бокьараб маха гъосда тӀалъуларила щиб гьабизе? أن يخرج من ماله, кинабго боцӀи бахъизе. Цо-цоязда ккезе бегьула олигархазда, гьанже тӀарикъаталде лъугьан, гьанже кинабго боцӀи кьезе кколаро дица. Кколаро, вац. БоцӀиги дуего те, радал бакъанде Аллагьги рехсе, хадуб цо жо лъугьине гьелъул, гурищха? Хьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев ву, жодор цо сидкъ загьир гьабизе лъугьарал цо-цо муридзабазул жинцайила хъулухъал кьунила цогидазеха. Анвару Къудсияталда рехсулев жо гъосухъ. БоцӀи цогидазе кьунила, байбихьанила гъоз хадуб жиндаса мацӀалда гьаризе тӀадуго хӀакимасде, валиясдеха, бусурбабазул халифа вукӀине дов заманалъ вугев. Жакъа руго устарзабазги гъов босуларо, щай гъозда лъала жакъа ругел муридзабазул гъов къуват гьечӀеблъи, церехун рукӀаразул букӀун батаниги. Цо шайихасухъе вачӀуна цо мурид, жинцин кинабниги боцӀи Аллагьасул нухалда кьунинав. О шайихасда лъаб гъосуго макъам гьечӀеблъи хӀал букӀи. Макъам бу постоянство, хӀал буго состояние хисардулеб жух. О устарас абун буго метерлъизегӀан тейин гьеб кьечӀогуйинавха. Нахъаса къоялъ вачӀуна гъо мурид, баркаллайин, Аллагь раизлъагин, жинди пикру хисанилигав гьабичӀулев гури. Жакъа руго устарзабазда лъала гъо муридзабазул макъамал гьечӀелъи, хӀалал гуруго, метерсесил гъо мурид вачӀулелъи, дай мои деньги иланха. Цинги-ха, гьеб гъозда лъала. Жакъа ругел устарзабаз сияса хӀалтӀизабун гурев анани, устарзабасан лъутулев гурев чи вукӀинаро. Гьелъ гӀуриб муфти АхӀмад-хӀажи къуддиса сирругьу абураб кӀалъаялда цӀакъ рагӀи, къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абунанила, жив гӀадамазукьа къунчӀулев чи вукӀичӀин, гьанже къунчӀезе ккани устарлъи кьураб мах. Бадиваги балагьун гьереси бицунев чангияс уйнав бетӀер жинца хьвагӀизе кколин. Гури бугевха, уйнав бетӀер жинца хьвагӀизе кколин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагь цӀунаги, нилъеца гьересиги бицун устарзабаз бетӀер хьвагӀиялдасан. إن كان له مال, дуда лъайила, мугӀаянлъуларила инсанасда гъосие букӀида тӀарикъаталъул нухалде лъугьине, أن يخرج من ماله, жиндир боцӀудаса вахъизе, إن كان له مال, боцӀи бугони. أو يترك حرفته, яги хӀирфат тезе хӀалтӀи, وتجارته, тижарат, даран-базарги, إن كان محترفا, хӀалтӀи гьабулев, أو متاجرا, даран гьабулев гъов вугунани. Даранги гьабе, хӀалтӀиги гьабе, хӀала бацӀцӀадаб куцалъ гъовги гьабе, кутакаласан лъикӀаб жо, диналъ тӀалаб гьабулеб жоги гьеб буго. Аварагас гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жигьадалъул бакӀалде рикӀкӀараб, цинги рикӀкӀараб жоги буго. Цо къаркъала къуват гӀолохъанчи вихьидал асхӀабзабаз абураб хӀадис нужеда чанги рагӀараб жо буго, цӀакъаб къаркъала буго гьанигъуб Аллагьасул нухалда бугеб гьанищина вагъизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда щибила лъалеб гъов ине ватилила, хъизан агьлуялъе хӀалалаб бацӀцӀадаб нафакъа тӀалаб гьабизе гури вугев. Обязательно рагъул майданалда вагъизе кколаро хучбиги русун, чанги жигьадалъун нилъеда аскӀо, нилъеца хӀалтӀизарунани хӀалалаб бацӀцӀадаб боцӀи тӀалаб гьабиги гьелдасан ккола. بل الذي يتعين عليه, гьесда мугӀаянлъулеб жо تقوى الله فيما هو فيه, жив жиндилъ вугеб жоялъулъ Аллагьасукьа хӀинкъи тӀалаб гьаби, даран-базаралъулъ Аллагьасукьа хӀинкъи, цинги хъулухъалъулъ Аллагьасукьа хӀинкъи, хӀалтӀиялъулъ Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьелъ бакълъухъа Саду-хӀажияс МухӀаммадица абулеб букӀаралдасан ккола, къуддиса сирругьу, чие гьабулеб хӀалтӀи нилъеего гӀадин гьабизе кколеб. Гурищха? Нилъеего гӀадин гьабизе кколилан. Халтура кьабун гуроха, пайдотин абун гьеб жо бегьулар. Кинабго букӀизе ккола ихӀсаналда. ИхӀсан гьеб ккола жо мухӀкан гьаби. Аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасе вокьулев жиндир лагъ цо пишаялдалъун вачӀараб махалъ, أن يتقن عمله، أي أن يحسن عمله, жиндир гӀамал лъикӀ гьабизе, бокьараб гӀамал букӀизе те гъох. Халтуралда чи рунлъизе бегьулар, цӀалулеб дарс букӀа, гьабулеб вагӀза букӀа, гьабулеб тарбия букӀа, гьабулеб даран-базар букӀа, гьелъ абуна, дуда гъолдасан вахъи тӀалаб гьабуларила, дудасан тӀалаб гьабулила, дуе мугӀаянлъулила, тӀалъулила Аллагьасукьа хӀинкъи гьелъулъ. Гьелъ Абу ХӀанифа имам, нилъее мисал, радияллагьу гӀангьу. Гъос бакӀ лъун букӀуланила, хам бичулаго, чӀужугӀадан ячӀани гӀодой чӀезеха. Дой чӀужугӀадан ячӀизеги ячӀун гӀодойги чӀун, дой идал гӀолохъанчи вачӀун гӀодой чӀанила гъобго бакӀида. Гъов ханжу бусизе, гъос гъов тӀаде вахъизавунил. Гъос абунила чӀужугӀадан гӀодокӀун хадуй. Гурищха, цогидай гӀадан гӀодокӀун хадуй, гъолъул гӀодокӀиялъ хин гьабураб бакӀида тӀад гӀодокӀизе чиясе рекъоларила гъос шагьват багъаризабулел. БичӀчӀулев гури? Гьеб ккола варагӀ. гьедин цӀунулаан. Жинца цо чиясухъе гӀарац кьунани, риба ккезе гурин абун, куллу къардин жарра нафгӀан фариба, кинабниги къард жиндасан пайда тӀалаб гьабурав жинца жо кьурав чиясдасан риба кколин абураб къагӀида букӀин халабун, гьадаб жинца гӀарац кьурав чиясул тӀокъуда гъоркь рагӀдукьицин гъов чӀолароанила, шаргӀалъ гъоб гьечӀониги, гъодигӀанги цӀунулаанила варагӀ. Гури вугев? Гьедин магӀишат гьабулеб бугони, агьлан ва сагьлан, гурищха, фи фирдавсил жанна. Амма ана жанив гьанив цо кино тавун вачӀана, доваса къватӀив вачӀана, цоясе афера гьабуна, доваса къватӀив ван цоясе дова гьабуна, гъов гьабуна, гъов гьабуна, 50 афераги гьабун бакӀарана буцӀцӀи, ахиралда я цӀа ккун бухӀун батана гъоб, яги цоги рахъалде Аллагьас хвезабизе тӀамун. Гьеб жо магӀишат кколар. Вал ижмалу фит тӀалаб, Аллагьасукьа хӀинкъиги гьеб тӀалаб гьабиялъулъ берцинлъиги бугила нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо, доб хӀадисазда нилъеца бицухъе аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Айюгьаннас, иттакъуллагьа, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, такъваллагь гьаниб абухъе, ва ажмилу фит тӀалаб, гьеб тӀалаб гьабиялъулъ берцинлъиги тӀалаб гьабе». Гурищха? КъутӀаби кьуна, хвезаруна, досу гӀарац бусана, цӀа цӀана, хадуб дов крутить гьабуна, хадубгун досухъе дов кьечӀо. Гьебщинаб вала-рахасги гьабун, гъов чияс Аллагьасул диналъул цӀарго бахъизе бегьили? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. БихӀайсу гьеб куцалъ ла ятруку фаридатан ва ла нафилатан. Гьеб даран-базар гьабулаго я суннат, я фаризаяб жо жинца толаруго. Суннатги тезе бегьуларо, фаризаяб жоги тезе бегьуларо, къунцӀ-къунцӀун ралел руго суннатал, хадуб фаризаяб жал тана, хадуб цо заман какго баларев лъугьана. Нижее дарс кьулев шейх Фавазин амр, учитель, жакъаги Дамаскалда вуго, дос нижее бицараб къиса буго. ХӀажжажихъеги вачӀун чияс абулев гъосда, ХӀажжажил гӀадамаз абули, дуца гӀемер гӀадамал чӀвалин абун, гьаб кин бугеб жойилан. Дос абула, лъали жинда цӀахъилан. Вачула дос дов базаралде. Цо бучкаби ричулев чи вугоанила кин? Дов бучкаби ричулев чи вугоанила гӀодукӀун как бал. Дос абунила дов бучкаби ричулев чиясда, как бан лъугӀидал, лъубо тӀадугалъа бучка кьен жиндиейила. Маймалакани кӀанцӀу-кӀанцӀу-кӀанцӀу иниго мусун лъугьина гъос гъов цебе. Гъос абунила, гъо дуцал гӀадамал щейин чӀвадул абулесда, гьадинал вукӀун чӀвалугин жинца гъолин абун. Как гӀодукӀун балев вугин гъос, бучка кьела, гьурмаха маймалакани харун улев вугин лъугьей мукъурукье. Гури? Гьедин бевлиби? Гьедин даран букӀулеби? Я, букӀулар. Гьел даран гьабулаго, бихӀайсу ла ятруку фаридатан ва ла нафилатан ва ла якъагӀу фи мухӀаррам, хӀарамалъулъеги кколарев. Жакъа буго интересный заман. ХӀарамаб гьабула, хӀарамаб гьабула, хӀарамаб гьабула, ахиралда щив абулевцин цо кӀиго садакъа къулгьуги гьабула, лъикӀав гажи вукӀизе вукӀула васе. Кидав гажи лъугьулев гъосул? Кидавцин лъугьулар. Цо лъикӀав чияс бицулев вуго, цо гӀолохъаби ун вукӀанила цоясул холодильник гӀанзе рукъ букӀун гъуба гьанлъезейин абун, церегӀанго санабаз. ГӀажаиб лъабун рачӀанила дол, гьанже лъикӀав абун хӀалев хадав, артист. ГӀажаиб лъабун рачӀанила дол, бащдаб холодильник болъугьин дагьанав цӀун вугоан досул. Гури вугев. Бащдаб холодильник. Цоги лъикӀас бицана жив, мутагӀилзабигун цо рукъу вугеб заманиялъ, жодода абуна дов заманиялъ нуж айин рукъурейин абунха, досул васасе бетин абулев вукӀун. Жив цо дов хехго щванила гъоя, хехго щвараб маха мутагӀилзаб рукъу вукӀара холодильник рагӀиларищха, кьабун цӀун бугила коньякалъул. Гъоб къоялдаса нахъе гъоваса мутагӀилги цӀалун лъугьинчӀила, баракатги лъечӀила, биххизеги гъоб рукъ бихханила, ахиралда гъов чи хисабасун лъугьун лъугьинзеги лъугьан. Гьедин жо гьариз бевлила, нуж рунлъуге, цо квералъ, гурищха, замзам гьекъун рюмкаца, цоги квералъ коньякги гьекъун, доб рекъерищ гьелъе. Жубан жо лъияб букӀулар, бичӀчӀулев гури. Жубан жоха. Динияз аскӀоги вукӀизе вукӀана гъосе Алав ХӀажи, дунявиязда аскӀоги вукӀизе вукӀана гъосе Алав Гаджи. Бевле динан? Я. Гьел жал хӀаге, вацал. Нуца гьел жал хӀанани, Аллагьас нужере цо къоялъ бигъизабула. Гьел жал хӀарал гӀадамал жакъа чанги туснахъалъурги ру, чанги лъутунги руго, чанги рухьунги руго дуран риччачӀого пульт управлениябазда чӀезарун. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел жал хӀазе бегьуларо. ГӀадамал гӀудизаризеги бегьуларо, бегьуларо. ولا فضول, гьединанго фадул тӀукӀабгийила, لا تصلح الاستعانة في طريق الله. Лишний жуги гъос, гурищха, лишний жуги гъос бакӀариларила Аллагьасул нухалъул жиндие кумекалъе жиб батулареб. Мисалалъе босани, цо чи халатаб нухалда улугун, цо чияс лишний жоялъул мугъ чӀезабулугуни, дов чиясда нух тезе кӀулеби? Я. КӀулебиле? КӀуларевлъидал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъодулевги тӀухьдузда жаниб, Анварул Къудсияталъул дихъ бугеб нусхаялъул 342-абилеб страницаялда, وكان سيدي يوسف العجمي رحمه الله вукӀана, يقول, жинца абулевлъун: كل ما يشتغل به المريدون عن الله, кинаниги муридзаби Аллагьасдаса машгъуларулебщинаб жо, من الحظوظ, жодор напсаниял бутӀабасан, من التجارة букӀа гъоб, أو عمل حرفة, яги гьабулеб хӀалтӀи букӀа, أو اشتغال بعلم, ихласалдалъун машгъуллъи букӀа, فيه حكم من, гьев чиясул хӀукму буго, ربط في عنقه حبالا, жиндир гъванщида кваралги рухьун, وثيقة, щулиял, تجره إلى ناحية قفاه, гъванща бугеб нахъе цӀадулуг. وشيخه يجره إلى أمامه بحبل العنكبوت, устарги вуго цевехун гъов цӀадулев, тамерхьуда кумца дигам цӀал устарги вуго. Устарасда цӀазе кӀвезе вуго гъов? Я. Просто устарас яса рекъезабун гьадин додин гъодин тун абун нухда вачиялъ гӀоло, амма гъов чияс гӀемер нух тулев чи гъов вукӀулар. ГӀемер нух тулев чи гъов вукӀулар. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Хадубги хъодулеб бу: فإن علم المريد, муридасда лъананила, أنه لا يستقيم قلبه, гъосул ракӀ битӀулареблъи, ولا يسلم دينه, гьесул динги сагъ-саламалъулареблъи, إلا بالتجرد عن المال, буцӀцӀудаса гӀицӀлъун гуруго, кьун гуруго, وعن الأسباب, сабабаздасанги дуниялалъул, البتة, чӀванкъотӀун, لزمه ذلك, гьесде гьеб тӀалъулина. Дунго цинги Сириялда рукъ ккун вукӀана, диналъул вац, дов махалъ, жакъа Махачкалда махраж малъулев вугев, дос абуна дида цӀакъа рай. Живила Сириялда инегӀан цевейила ГӀали-хӀажав жинца Албури кенталда бугеб цо тукадасаги русун, цинги жинца щиб абулеб букӀараб? Пластмассовый канистрал ричуланила хӀежал довлел хӀажизабазе гьацӀал цӀезе. Дома цо замана цинги сезон гьуцӀу баччулеб дубех. Жинца ахиралда дол канистрал ричи тезе кканилан дос. Щиб абун? Какилъе лъугьанщинахъе «إياك نعبد وإياك نستعين». Яги «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين» абидал, канистрал рачӀулани цере. Сунда гъол дуре рехилел, кагӀан тӀад лъелеб, кагӀан жиндие щулеб, жинца гъол ахиралда ричи танилан мос. БичӀчӀулеб нужеда? Жинца гъол ричи танил. Чиясда лъазе ккола жиндир внутренний состояниеги хун, кисай цӀураб гӀарцуца жиндие кьезе жо гьечӀеблъи. Чи ккола гӀарцуца авурав гуро вугев. Чи вуго авурав жиндир состояниялъ авурав чи гурищ вугевха? Состояниялъ гьечӀунани, цо къуялъ гъов магӀнавияб куцалъ парализовать гьавизе бегьула. Парализовать гьави кӀиго батӀияб бух. Цо буго би хӀалтӀичӀого, цо буго магӀнавияб куцалъ. Гьелъие мисал, ниж Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ Фатавал Хъвартихьуни хъварав, рахӀимагьуллагь, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица бицана нижеда, жодохъа Хъвартихьуниса вукӀана Буйнакскалда автоколонна абун, доб махалъ машинабазул база букӀараб бахъа, хӀукуматалъул дова начальниклъун хӀалтӀулев вукӀарав чи. Цо хӀакимлъуда хӀалтӀулев вукӀарав чи. Цо къоялъ жинда гъов гудекӀани ватанила гӀажаибаб ургъелги ккун. Ва жинца абуна, гьаб дуе лъугьараб щибин? Эмен, вац, вас хварав чи киниги ватарма. Гъос абунила, жив вугеб махалъин 10-10 гъурущ ккуниги ришват кьоларо анин, гьанже инха 50-10 кьолел рагӀулинаб. БитӀун жада? Хъулухъалса аниги, долда тӀад щиб абулев? Вежарилев, вухӀарилев. Динги Лайлада хадув Имраул Къайс киниги. Динги гьеб нилъеда лъазе кколеб. فإن كان له أزواج أو أولاد, гъосие руччаби, лъимал ругонан, تجب نفقتهم وكسوتهم, жинда тӀад буго гъозе нафакъаги, ретӀел-хьитги кьезе, لزمه القيام بذلك, гьес гьеб кьезе ккола. Дун мурид вугила гамун, ункъо чӀужу ятула ГӀалихӀасул, цо магърибала, цо машрикъала, гурищха, дол акътӀабал гӀадина ратулуг. Ле, дол рукӀа рагӀуларо, дозе нафакъа кьезе ккола. Дозул лъималазе нафакъа кьезе ккола, лъималазе. Гурищха? Дов кьезе ккола. Гьелъ муридасда тӀалъулила гъозие нафакъа, гьединго гъозие ретӀел-хьит кьезеги. Дун вали гьавизе лъугьун гуроха. Дир магӀнавият чорхол хӀажат къварагӀараб махалъ, гӀункӀ гӀадин цӀулаб кьуде ваккара, ваккизеги ваккана, хутӀараб маха дун цинги вали гьавун вуго. Гьев чи вали кколар, гьев чиясда абизе рекъараб валетинамух. БичӀчӀулев гури? МухӀаммад ГӀарифица абулан, къуддиса сирругьу, гьаб заман бугин гӀабдалзабазеги вализабин абулеб заманин бачӀунха. Гьелъ валиясул вали ал-истикъама, Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикаму, валиясул гӀаламат щиб жо кколеб? Ал-истикъама, дуца зулмаби гьарун мун вали вукӀулевищ? ЧӀужуялда зулму абун, лъималазда зулму абун, хӀукъукъал гъозе кьечӀого, магӀнавиялда щиб кьечӀого, гьеб мах вали гьавизе лъугьулев. Ле, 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 нахъ вилълъа цо, мун вали кӀваричӀин. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам, гӀунванул валийи ал-истикъама. ВитӀунчӀеха. ВитӀунчӀарав вукӀине ккеларищха? Я. Эде ккара-ккаравги гьабун валилъи лъица хъварав асие? Эде мукьу хъвали валилъи букӀуларас. لزمه القيام بذلك, гьелдалъун чӀезе тӀалъулила гъосда. والسعي له, гьелъие хьвадизе кколагоха. Гьелъие хьвадизе кколаго. Нижехъе прямой эфиралда цоялъ бачӀана суал, жиндир бетӀергьанчи вугила. Жодой гьес квенги кьоларила. Цинги миллатги абуларила, дуванив квананги вачӀулила. Гурищха? Жодо цади додин абидал байбихьул асхӀабзабазул руччабазул бицизе. Доз гьаб барччана, доб барччана. Ле, дол асхӀабзабазул руччабазул бицизе анцебе асхӀабзабазул жодоруги бицехале, дол асхӀабзаби катал гӀадин рукӀичӀелъа, ани чӀикӀал дуре чӀикӀал мимидиле. РукӀичӀелъидал. Цинги лъикӀа хӀасан жанибехъ жиндиего хъвазеги хъван, бата-батараб рокъое щварма чохьода кверги бахъулаго абулев вуго, мун РабигӀатул ГӀадавият йикӀи заман щун гьечӀищилан. Гъолъ асдаги абиларищха мун ХӀасану Басарилъунги щев вукӀуларевилан абилариле? Я. Гьелъ батӀа-батӀиял весаби рукӀизе бегьуларо. Цо дие цӀалеб батӀаяб, мадугьаласе цӀалеб, хъизан-лъималазе цӀалеб батӀаяб. Гьеб жо данде кколар, гьеб жо хияналъи ва бичӀчӀулев гури. Гьаб заман кинав чиясул жиндиего весаби лъикӀал ругел, чияе весаби кинал ругел, мукъсанал ругел. Гьеб жо нуца хӀаге. فإن عجز عن ذلك عجزا, гъов гӀажизлъани гъалдасан гӀажизлъиялъ, يعذره الشرع, шаргӀалъ гъосие гӀузру кьулебха. ШаргӀалъ гӀузру кьулареб жиндирго самодельный гӀузрабиги бегьуларел, бичӀчӀулев гури. فقد خرج من الحرج, гъо захӀмалъиялдасан вахъана, وسلم من الإثم, мунагьалдасан гъо сагъ-саламалъи, сагъ-саламалъ. ШаргӀалъ кьураб гӀузру буго гъосие, парализовать гьавун лъугьана, кӀулев гьечӀо гъосда, гурищха? Букьараб унти тӀаде бачӀизе бегьиларищха? Букьараб гӀузру ккезе бегьила. ГьечӀеб, жинда бугьтанги лъун тӀамуна гъов чи жанив, гурищха? Юсуф гӀалайгьиссалам киниги, цоги-цоги, шаргӀалъ букӀизе ккола гӀузру. Амма жакъа рукӀула гӀузраби къиямасеб къоялъ цониги къабул гьавулари. واعلم, дуда лъайила, أيها المريد, ле мурид, أنك لا تقدر على ملازمة الطاعة, Дуда кӀоларила тӀагӀаталда тӀадчӀи гьабизе, кагӀан мун лъугьаниги, ومجانبة الشهوات, шагьватаса рикӀкӀалъизеги, والإعراض عن الدنيا, дуниялалдаса вуссизеги, إلا بأن تستشعر في نفسك, дуца дур напсалъулъ хал гьабун гуруго, أن مدة بقائك في الدنيا, дур дуниялалъул рукъу бугеб заман, أيام قليلة, дагьал замана бугин абун хал гьабун гуруго. Дида лъазе ккола, ГӀали-хӀажи вукӀи кисинибе цо 60 кепекги рехун жваргъизабулев чи вукӀи. ГьабсагӀат дица нужер букӀараб витӀулев 60 кепекги кьун Хасавюрталде жаниве. Нуж рукӀизе радигамун. Гьав кӀикӀунис гьесда Хасавюрт лъаларого дев вуго. Гуриха. Авани вуго щочӀо къайда лъабго гӀаги сунги асул тӀубанин аниб. ГӀадамал уже цере ун вуго. Дол шаби гьечӀо, доб маха букӀар гӀабаси гуро ва жакъа бугеб. Доб гъурущ гӀадинан лъалеб бугунани инсанасда жиндир гӀумруги, чиясе вагӀзаго абизе ккелар. Чиясе вагӀза абизе ккелар. Амма жакъа щиб бугеб? Гъурщилъ кинабго лъала: мухъал, хъантӀи, фальшивый, не фальшивый, махӀ сунтӀун, балагьун, аппарат къварагӀуларо, бичӀчӀулев гури? Аппарат. Диналъулъ щибго лъалеб батуларо факъирасда, إياك نعبد илан алхӀамги цӀалулеб батула, غير المغضوب عليهم илан ахирги абулеб батула. Гьебмах гьев чи щетӀай мекъуру чи гьечӀи. Гьев чиясда лъазе кколила дуниял дагьаб жо. ХӀакъикъаталда гьаб дуниял дагьаб жоги буго, вацалахъ. Дун вуго гьанже 51-ялъ, дица гӀемер бицулеб жо. 60, 70 балия балари. Дидаса чӀехӀиялги руго гьанир. Кире инелгъуха. Масалан, нуж гьанир жанир рачӀарма, дуба цо рукъ буго, прихожий буго, гьаниб цо рукъ, гьаниб цо рукъ. Гьаб рукъудаса нуж дурехун тӀубалъ барине рес гьечӀелъидалха. Гьаниб къедги буртлъунне ккола, буртлъунан руччабазул рахъалъ ккана нуж, гурищха? Дураса дурехунан, тӀохтаса дуру тилерщха. Нух гьечӀеблъидал. Аб гӀумру улеб жо букӀулабха. Гьадин бакӀарана, гьадин бакӀарана, гьадин бакӀарана, кӀалуби гьедигӀангуни жо улев вачӀу, чухьуни гьедигӀангуни жо улев вачӀу, гьеб мехалъ ккеб, цинги цин хӀалтӀичӀуни, цоги орган хӀалтӀичӀунани, цинги сода гьекъун, гьедин газировка гьекъун бийзабулев вукӀиз кколев вуго. ТӀад ретӀулел ретӀелги лъагӀалжан цо нуха бусеха гъос, цо кӀиго-лъабго себги гӀезе хъинив гъосие, тӀукӀацин гьади-гьадин, гьади-гьадин, тӀукӀа чӀечӀого гьабулев цо чи вугун левас, замах рахӀат бусе мунагьлъун гущила абиларищ гӀадамаз? Абиларила. ГӀабдужалил афандиясул гӀагарвас Къудиси Расул Россиялдаги вукӀун вачӀарма дов цо дунияв жал гьаризе лъугьараб махалъ, дос досдав Москваги ахӀун гьаниб баладир василам гьаб дуниял гьитӀан хъантӀезе кколев жо гьечӀинаб. Гьади-гьадин абизе кколев, гьади-гьадин ккола гӀадамазда абизе, гьади-гьадин абизе кколев жо гьечӀинаб. Ва абун буго, гьаб жинда тӀатӀара костюм хьулевищинаб, костюмалъ 14, 16 сон бугинавха. 15 ватани, 15, 30, 40. Ункъо костюм гьазе хъин муха гӀумруялъ. ГьечӀи? Я. ГӀемер жо къваразе хъин бугеби? Къварагьула кида? Дун магӀарухъ вугеб махалъ букӀана исламский тукада папаха бичулеб 500 тысячалев вугеб. Гьанже хадуб бихьана 600-алев вугебги, цояс бетӀералалъунха. Ну, дия абизе кӀола гьеб тӀад лъулеб бетӀер жакъа Дагъистаналдаго буго дайинавха. КъанагӀат кишаз рикӀкӀизе батил. Бугесги гьеб лъуларо, бетӀер бугесги гьеб лъуларо. Ще, бетӀер бугесги гьеб лъуларо. Ще дица гьавулеб? Нижехъа ГӀали-хӀажас бицараб къиса бугеб, ХӀамзат устар гӀумруялъул ахиралде лъугьинеги лъугьун, Меседиласул МухӀаммадгун цадахъ жал щванила, къаддасаллагьу асрарагьум, досухъе. Гьанже Меседиласул МухӀаммад къуддиса сирругьу цӀияб изну кьурав чи гьанже. ЦӀияв устар. Меседиласул МухӀаммад тӀад букӀанила чӀухӀараб, цинги хацу гьабураб лъикӀаб Бухари агъур. ХӀамзат устарасухъе жал щведал, ХӀамзат устарас абунила досда: «МухӀаммад, дир вагь, цо цӀакъаб тӀагъур гурищ дуе щун бугебинаб?» Дос абун досда: «Эменин», абунила, «дуеги гьабилищин цо гьадинаб, жиндиени, дир вагьас, гьаб бугони гӀолайил», абуни досда сукӀан дов цебеккусебха учузат гьеб. Дов къоялъ нахъе Меседилас МухӀаммадасда гьадинаб тӀагъур лъечӀилан дос. Дов бетӀер бугезги лъуларел дов лъан нужеда. Щайгурелъидал чи живго гьавичӀаласа нахъе, тӀад ретӀараб гурдеца, чухъаялъ, гьелдалъ гьавун чи вукӀуларо. Гьелъ абураб ккола, лачнил гьумер гъунин гъадил куцалда гъулдулъ рахчун вугел чундул кколаро. Цо-цо лъугьуна горский жуг ретӀун даризе. Гурищха, лъагӀалжан цо нухалъ гъобги ретӀун. ЛъагӀалжан цо нухалъ гъобги ретӀун. Гьелъ формаялъ чи хадув гьавизе ккола, авалалда чи живго жинцаго гьавун хадуб. Цин авалалда живго жинда вукӀизе ккеларищха, умумузул кициб гӀурусасда ханжар гӀадин бугин гьавха. Гъодин ккечӀо вукӀизе. Дуда лъайла дуниял дагьаб букӀи, وأنك عما قريب تموت, мун хвезе вукӀиги лъайла дудах. Агар-шагарго мун хвезе вукӀи. فتنصب أجلك بين عينيك. Дуца дур хвел дургун нудуба кьучӀезабейла. Метеридала чӀаго вукӀини вукӀинари. ВукӀини вукӀинари. Гури вугевха. Жакъа хъула гӀемериса гӀулухъаби ру, гӀисинал руго, унтаби руго, нилъее лъаларо кинав цеве ккелев абунха. Эвила 45 анлъу чи хварасда гьоркьоб цогуни херав чи вукӀичӀоха. ГӀемерисел гӀисинал вукӀа. ГӀемерисел гӀисинал вукӀа. Лъица кьун бугеб гарантия нилъее халагӀаго кьун бугебила? وتستعد للموت, мун хвалие хӀадурун вукӀиги вугила. Гьелъ бакълъунхъа СагӀду ХӀажияс МухӀаммадица къуддиса сирругьу 20 суналъ баччун буго магӀарухъеги нахъеги мусру жаниб бугеб чумадан. 20 суналъха, 20 суналъ. Нилъерго мусругицин букӀулароха, хӀинихӀ вообще-го букӀуларо, хасго маладуй гӀарац бугел чагӀазеха. Ниж дуре гӀисиниб махалъ, гӀисиниб мех щибха школалда цӀалулеб мах гӀахъущалел улан пихъ бичизе, мунагьал эбелгун цадахъ дой жиб биччачӀогойинав. ГӀайндол даргиязул гӀахъущалел херал руччабаз бичулан хӀинихӀ, нужеда хӀинихӀ щиб лъалеб батилаха, хварав чияс тӀаде щвадулеб махӀ бугеб жоха, хил байищ абулеб гъола. Гьанже дол цин маладой ясазе букӀуларо, цинги дол херал руччабаз аскӀов гӀодор чӀей дол хӀинихӀ бичулеб, ще, да жий хвезе хун тӀаде щвадулев ккезе гун гъолайинав чӀаго. وتقدر نزوله بك في كل وقت, дуца къадар чӀезаб бугил гьанже рещтӀана дидаде, гьанже рещтӀана, гьанже хвана, гьанже хвана абун, мун вукӀи вугила кидаго начеку. وإياك وطول الأمل, мун цӀунейила дур хьул халалъиялдасан. Мун цӀуне дур хьул халалъиялдасан, хьул халалъиялдасан. Жакъа къоялъ буги унти абу, хьул халалъи. Ункъоялъ вахарав чиги ватула хъагӀун хъантӀун магӀишат. Я, дир диналъул вац, лъималги тӀурану. Дуца магӀишат гьабизе ккарав чиги гьечӀо. Лъималазул лъималги рачун машгитале. Пенсия щвараб лъималазул лъималазе цо сайигъат саламги кьун гъол машгит-мадрасалде рунгере. Дуего ахираталъе батулеб гьабе, гьеб ккелари цӀудулъи. Гьелъ мун цӀунейила хьул халалъиялдасан, فإنه يميل بك إلى محبة الدنيا. Гъолъ мун гьетӀизавула дуниял букӀиялде. Дуниял букӀиялде. Ункъоялъ вахун вуго, гъасда ккана микьусун барав жо вугевинав. Гурищха, жиги балугълъунго гьечӀевинав. ويثقل عليك ملازمة الطاعات, доб хьул халалъия дуниял букӀи тӀад гьабуйла, гӀибадат дуе бакӀлъизе гьабуйла гъолъ, والإقبال على العبادات, гӀибадатазе вуссиги гъолъ дуе бакӀ гьабула. وتجرد لطريق الآخرة, ахираталъул нухалъе мун гӀицӀлъиги гъолъ дуе бакӀлъизабула. وفي تقدير قرب الموت وقصر المدة, дуцайила къадар чӀезаби хвел, كل آت قريب, гӀарабаз абухъе кинабниги бачӀулеб гӀагарида букӀулев, нилъеда лъангутӀи кидаго бачӀинев абун, وقصر المدة, дуца дур гӀумру къукъ гьабиги, вахӀ кигӀан дица балеб абун гьабиялъги, гьелъулъила الخير كله, кинабниги лъикӀлъи бугила гьелъулъ. Гьеб гъов чи лъуларо гьагагал жал гьариз. فعليك به, дуца гьелда тӀадчӀей гьабе, وفقنا الله وإياك, Аллагьас нижееги дуеги тавфикъ кьегилан лъугӀизабулев фаслу ГӀабдуллагьил ХӀаддадица. Ва гьаниб нилъер дарсил ахир хал гьабун, нижеца нужее цӀалулеб буго ГӀали асхӀабас абураги, радияллагьу гӀангьу, гьес. Гъос абулев: «إن أخوف ما أخاف عليكم», жив нужеда бищун хӀинкъулев жуйила. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб ккола: «Инна ахвафа ма ахафу гӀалайкум», дун нужеда бищун хӀинкъулеб жо, иснатани, кӀиго жо бугила. ТӀуцебесеб щиб жо? ИттибагӀул гьава, гьаваялда нахъвилълъи. Гьава щиб жо бугеб? Напсалъе бокьулебщинаб жоялда, лаззаталда, шагьватазда, гьелда хадув живе. ГӀакълуялъулги диналъулги контролалдаса бахъараб. Гьединанго ва тӀулул амал, хьул халалъиги бугила. Фа иттибагӀул гьава, дов шагьват-лаззатазда нахъиялъ, фаясудду гӀанил хӀакъ, хӀакъаб жоялдаса нахъ чӀвала. Гьелъ гъов чиясда кинахун бицаниги бичӀчӀуларо хӀакъаб жо, гьаб жиндирго ахӀмакълъи гуруг. Ва амма тӀулул амал, хьул халалъиялъин абунани, фаюнсил ахира, ахират кӀучезабулел. Ахират кӀучезабул. Гьелъ эбел-инсул хабаде рузман къоялъ араб лъикӀаб бу, хасго эбел-инсул тараб адаб батанани лъималаз, Аллагьас гьедин хьвадиялъ, рузман къоялъ хабаде хьвадиялъ Аллагьас гъол тӀаса лъугьинаруйла гъосдаса. Гъодина хьвади лъикӀаб бу. Хубалазе арамаха гъосда гъура рихьула батӀа-батӀиял гӀулухъаби, хваразул занал, лъималазул занал, чанги бахӀарав бахӀаралъул занал. Гъос жиндехун вуссунабула: «О, МухӀаммад, АхӀмад, ГӀали-ХӀажи, мун кидаде аниве пригласить гьавила?» Гурищха? Гъове инчӀоги рес букӀуларевха, гӀузру бачунги тӀубаларев. Заявка обязательно. Гурищха? Киног вачӀ. Гьеб жо гӀаги лъазе ккелари, вацал? Я. Гьеб жо лъалеб маха чи телефоназул номеразлъунги чӀухӀдаруларо, машинаялъул номеразлъунги чӀухӀдаруларо, бащда миллионали кьураб папахалъунги чӀухӀдаруларо. Гъосда лъала ракьулъ жо туризе вукӀи. Гьенце цогидабги гӀемераб жо, гъосда гьеб маха лъала: «Анна ГӀабдуллагь, дун Аллагьасул лагъ вуго, дуниялалъул рокъове виччарав хӀалбихьиялъе гӀабдалищ вуго, цӀудурищ вуго, алжанищ тӀаса бищула, жужахӀищ тӀаса бищула». Гьеб лъалареб жо бугеби? Я. ЛъачӀунани багълъукӀудес абу рагӀаби къуддиса сирруяс бицун бичӀчӀичӀесда бихьун бичӀчӀулинавха. Дуниялалъул рокъоги бихьула гъосда анив тункун, дува тункун, анив тункун, дува тункун. Ахираталъул рокъо цӀакъ-цӀакъ бихьиларищ гъосдахъ? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бихьизегӀанго, нилъее насихӀатал кьулел, нилъеда лъикӀаб малъулел анбиял-русулазда нахърилълъине, хадур имамзабазда, вализабазда, шайихзабазда нахърилълъине. Бисмиллагь абун, гъозул лъалкӀда хадур галиги тӀамун улеллъун нилъ рукӀине, нилъехъа лъугьараб хатӀа бугунани, куллу бани Адам хатӀа, кинавниги гӀадамал лъимер хатӀалъулев, ва хайрул хатӀаин ат-таввабин абун, хатӀалъаразул лъикӀал тавба гьабулел руго абун, астагъфируллагь, астагъфируллагь абун, Аллагьасде руссулеллъун рукӀизе. Гьев чи ккола гӀакълу бугев чи. Амма нужеда ккоге хъулухъалъги гӀарцуцаги гӀакълу гьабулебинав. Гьелъ гьеб гьабулар. Аллагьас кьулеб нур буго гӀакълу, Аллагьас гьеб нилъер рукьаразеги нилъ рукьаразеги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.